O le agaga lea o le mea lelei i Upolu, e lelei foi mo Savaii. E pei o le faataina atoa e le HRPP o le auala taamilo i Savaii atoa ma le faafesootai atoa e le tulaga o atinae o eletise. E oo foi la i le atinae o Fuimu, ua i ai foi ofisa o le Fuimu i Savaii sa leai muamua. E faapena foi la i le tulaga o isi tautua e tai pei o le fausia o malae vaalele, e maota ma malae vaalele o lo o i o i Asau. E aoga malae vaalele nei i taimi o puapuaga e moomia ai le lele atu faatupetupe o le vaalele i o ma aumai ai se tagata ua mai, ua le mafai ona aumaia i lalo o tatou vaa tetele ia ona o le faaletonu o le tau ma le siisii o le gataifale. E a foi, e oo foi la i tulaga malae taalo, ia o Savaii foi lea e i ai le malae faava-o-Malo i o i ʻIva, le Prince Charles Park, e faailo ai le asiasiga mai a le Pelenise nei i Samoa. O lea foi la ua i ai le malae tele i Savaii. O lona uiga, e tasi lava le malae faava-o-Malo i inei o le Apia Park, tasi foi le malae faava-o-Malo i Savaii. E mafai ona ou tolaulauina atu le anoano o mea fai faataua ai le mau lava lea po o le manulauti a le Vaega Faaupufai o le mea lelei i Upolu, e lelei foi i Savaii. I lava i Salelologa i le uafu, ua matua tele fale tetele na ua i ai, na ua fausia ai, talu ai le ogaeleele lea ua faavagavaga e le Malo mo le fausia ai o pisinisi. O le a avea ai Salelologa ma aai tele i le lumanai, sasao auala ma le tele o faleoloa, o le a pei lava o Apia. O le faitotoa lea o le ulufale ma le ulufafo o tatou tagata mai Savaii. O lona uiga, o auaunaga uma o lea e maua i Apia, o le a tulai mai foi i Savaii e faatu i Salelologa. O le toaiga o femalagaaiga uma i Savaii, lea la lea na taoto, ua taoto, ua maea ona fuafua ia ofisa o leoleo e shift atu ia i o, ia faapea foi la ma le tulaga i falemai, falemai lea i Tuasivi. Ia o le mea lena e tatau ona i ai, o le locate, relocate uma ia fale tetele nei i o i Salelologa. Aisea? E faigofie lava le tali. E tutusa ai le sau mai Sasae ma Sisifo, taunuu loa lava i le taulaga e tai pei o Apia, ia nofo ai loa e faatino ai i mea na ala ai ona sau i Apia i le taulaga. E faapena foi la ma o i Salafai. O le tagata e sau mai le isi itu i Salelologa e fia alu i Tuasivi, o lona uiga, e tu le pasi i toe oso i le isi pasi e alu ai i o i Tuasivi. O mo mea o le faataatiaga uma o tautua nei, e tatau ona tu totonu, ia tutusa le faimalaga mai o tagata mai Sasae ma Sisifo. Nai lo le toai mai ae toe tietie foi i se isi taavale e alu mamao ai, ona e le o tutonu ia tautua nei taua i totonu o le aai po o le faoa aai. E anoano lava ia atinae ua faatino i Savaii. O lea foi ua uma ona faaleleia atoa le falepuipui. O le falepuipui faaneionapo e nonofo lelei ai ma atinae ma faatino e leoleo atinae ina ia mafai e latou ona latou faatino ia toaga ma tausi e latou latou. Ae i ai foi se taimi e faaletonu ai Apia i tausami, i mea tausami, e mafai ona fesoasoani mai le faatoaga lea i Savaii. E oo foi i tulaga o lala o tatou Iunivesite. Ua leva ona faatino mea na i Savaii, faafaigofie o tatou tagata nai lo le omai, faapea foi ma falemai i mea ia o le togafitia o fatugao, o la foi ua i ai le falemai faapena i Savaii. E tele lava la mea ua faatino e tatou mo le uunaina o atinae eseese i totonu o Savaii ona o le tulaga lenei e tatau ona toe uunaia o tatou tagata mai Savaii ia faafaigofie ia i latou ona toe foi i eleele o lo o le nofoia ma faatino ai atinae ona o Savaii. Ia le tatou motu e pito sili ona tele le eleele la o lo o i ai. O le toatele foi o nai o tatou tagata o lo o faigaluega nei i le Malo i Upolu nei, e omai mai Salafai. Ma o le tulaga lea i so o se Malo, afai e tau taofiofi le feoai o tagata, ina ia mafai ona nonofo ai lava i totonu o latou nuu ma atiae ai le tatou atunuu, o se faiga taua tele lea mo le uunaia o le tamaoaiga o Samoa. O le itu taua la lea, lea sa ou taua nei, ou te faafetai ai ina ua ae se tofa e faatino isi sauniga ia na fai nei mo le 60 tausaga i le motu i Salafai, e faatino ai lava le agaga lea tasi, o le mea e lelei i Upolu nei, e lelei foi lea mo Savaii. Ou te manatu o le tulaga lea o le tatou faatalanoaga i le aso. E le uma le faiaso o le Atua, ae pau o le mea e pei ona ou faailoa atu, o lo o faagasolo pea le tatou faamoemoe mo le aso 15 o le masina nei, ua toe nai aso nei, ae faatatau mo le tatou sauniga o le a faatino e faamanatu ai tatou aiatatau, aemaise aiatatau na le mafai ona matou faatinoina ona o le faaaoga o le malosi faaleoleo e taofia ai matou mai le i le faatautoina o i matou o faipule i le aso 14 ma le aso 15 o Setema i le tausaga talu ai, i luga o se tulaga e le talafeagai ma le Faavae ma le Tulafono. Ma o le ala foi lena na matou sulufai ai i le Faamasinoga e aumai e latou ia se faaiuga e faasao ai ia ituaiga faaiuga faapenei e le talafeagai ma le tatou Faavae. O lea la e faatino ai le tatou polokalame o le a faasalalau atu mo le aso 15 o Setema o le aso fou, ia a o le aso 17 e sei ai le tatou lulu. Ia, o le faasilasilaga faalauaitele atu lea. Faamalo i le lagolago mai i le tatou faamoemoe. Ia, faamalolo foi mo talosaga, o le agaga taua ia i matou nei, ia toe faafoisia Samoa i tulaga masani o le galulue feoeoea'i ma le fealofani o aiga, aemaise tagata o nuu, ia totonu foi o Ekalesia, ma tatou o ese ai ma le tulaga lea ua i ai nei Samoa, o le fefulituaai o mea nei o uso ma tuafafine. Talu ai lava ia mataupu o lo o amatamea atu ai le Palemene i le faavevesiga o tatou tagata, o lea e matou taumafai ina ia faatoatoa le tatou atunuu, ma fai le matou galuega. O le matou tuualalo foi i le Malo, tuu ia ia uiga ia, e faafoliga mai o lena e tou te gaioi pei o se vaega vaega foi lea o lo o i tua o le Malo, o latou lea ua faatinoa le Malo, faatino loa i auala silisili. Ae tuu i ituaiga uiga ia pei e foliga mai o matou lea e i le Malo, a o lea e faasagatau mai ia i matou, a o matou o lea e avatu le fautuaga lelei i le mea e tatau ona fai. Pei lava ona ou folafolaina le atunuu i le aso 26 o le masina o Iulai i le tausaga talu ai, Fiame o le Malo lena, tuu atu i outou aao, ona loa e fai le tatou Malo. Ae o le a matou faasaga matou e fai foi le matou galuega faagai e avatu le fautuaga. Ae taatiaese ia mea o le felotoai, aemaise o le tulaga foi lea o le faavevesi e uso, e le o se mea lelei. E na o le pau o le mea o le atili ai ona le maua se toafilemu i totonu o aiga ma totonu o nuu, aemaise le tatou atunuu. Faamanuia mai le Atua i lenei aso ma galuega o totoe. Soifua ma ia manuia.